Sagalo parasaian, rilakan denai bajalan. Ngapo lah awak liek kan? Bosan surang. Rono deko ya, tadi. Pulai. Hah? Kami pulai. Dak oke kini lah, dah. Mancing awak lah. Onde yo, patang yo, tek kaba awak. Di mano, Jati tu, eh. Di mano? Jati tu, ha? Oh, lah, ikan. Weh, tek banyak pek ang tu, tang 4 kilo tu agaknyo. Ang mancing ang. Pancing. Dak ado kan pancing ang dah, nyo, otak lah ang lai. Eh, di mano nyo pancing? Ah, otak lah, ado pancing, pancing ang. Duo mancing awak. Lah, pai tu lai. Kini pai lai. Eh, esok gi pai. Kini lah, dak? Mak lu, dak? Jalan kaki tengah, dak? Yo, dak langsuang pek anyo lai. Ha, deh lah. Malah. Oh. Kencang, eh. Kong dikanduang badan, tabaki juo no. Eh, tu baju rumah ni. Woi, jago anda. Ang, kami, kami. Itu deh. Eh. Ang, balik, Den. Kami, Bang. Ang, balik, Den. Ayo, awak main lagu ya tadi ni jalan kan. Tak tahu ni, Den. Ang, balik, Den. Kaki ang panjang, Pak Den. Yo, inyo lima, inyo lima. Kaki ang sampai muko ka. Mana, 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 pele, pele, pele. Mana, mana? Lah, lah, sorry, Leo. Oh, kau tu sungai kau? Ah, ini mah dekat rumah sungai kau mah. Ah, suruh deh. Buat ya mah. Tu nak cuba kata tu. Yo, cuba tes lu. Dah tu. Yo, mana tu? Amai deh. Tiba. Up. Kan? Oh iya, banyak. Iya. Tambah hati dah. Panjang kaki. Wah. Kecil lah. Ha? Ha? Apalah? Hei, ayolah. Ni hei lah. Oh, Kak Haji. Urang ah. Ngadunyo kan. Yo, mau di ladang je, Miang. Halo. Kak, di mana duduknya? Biaso ayo dek ko, Miang. Jadi rimbo umpak dah, dak? Biaso nak ada umpak ngaden baru tamu pulang ngono nya. Lah kan pandai-pandai baco, kawan. Eh, den, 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 den. Ui, man. Den, den. Eh. Kunyi lah, eh. Sabar lah, ya. Ya, ya. Tiga buang. Oh, iya, nampak lah, ya. Den pai lagi. Apo ancak yo, tanyo lah, kanduang lai. Den pai mancaliak lokasi ko je lu. Lokasi apo? Tak, tu ge urang mancilok gadang nak nyo. Kau pai caliak tu. Ha? Apo, Jai? Tinggal aja, Mas, Bang. Sudah tinggal sorang. Ya. Dia nak. Bang, Bang. Ni anak setan ya. Eh, anak setan tadi yang kurang tu. Lupo tampek tangkan. Mak, bapo kaba, baba galo. Iyo, cek maksud awak di simpang ompek ko patang belok ka kanan, cek ko kanan lah, ketek banyak simpang lah. Maksud je kaba lah, apo-apo je. Ni tu tunggu lah urang lewat, entah kok ado urang lewat, ni batanyo lah gitu, maksud tu, bel lah, sukonyo kan maksud tu. Maksud manyu suko mah. Ah, dah, tanyo cek dah. Apo, Bang? Ado dah, cok, nampak maksud awak, cek lewat manciang dah, ni nampak manciang, Pak, dah lah. Nampak manciang nan rancak mah, Bang. Di ateh tu nan rancak, Bang, ateh tu. Oh, di ateh tu maksudnyo manciang, ah. Iyo, Bang. Lah banyak dapek tadi, Pak, ah. Oh, tu godang-godang, Bang, ah. Godang-godang, Pak, ya. Godang dapek mano, Bang? Wah, dapek ka Kokun. Urang Jawa, Bang? Awak urang Minang pandai, Bang. Oh. Bini urang Minang, Bang. Bini urang Minang. Iyo. Abang asli, ah? Jawa. Oh, Jawa. Jawa mano? Jawa lebih, Bang. Pariaman lah, Bang. Ya. Ya, pasti, ya. Itu buat apa, Bang? Nampak apa? Nampak putih, Bang, dalam sungai tu tadi, Bang. Oh, iya, iya, iya. Batu kan tu main cek kondik. Banyak kondik di ateh. Oh, banyak babi juga, ya? Ya, kondik emang, Bang. Kondik, ya. Iya, iya. Ah, udah tunjuk lah awak tampek maksud awak manciang sini. Ah, jadi, Bang. Tunjuk lah awak. Ya, sama cara gitu, Bang. Terima kasih, Bang. Lah, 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 lah. Bang Usah manunjuk mah. Bang. Ah, di situ tu tampek masuak abang tu mancing. Oh, situ tampek masuak dia mancing. Ah, situ mah tampek mancing dia. Ya, Bang. Tak jauah dari situ. Eh, wak dah OP namo tu ni, Bang. Kok tanyo ko? Eh, kali mas. Oh, dah godang. Banyak, Bang. Godang-godang tu, Bang. Wah, macam mana? Wah, wah, wah. Dah, makasih. Dah, ya lah. Dah, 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 eh. Wah, ka kabun. Dah, ka kabun dah, eh. Ah, dah, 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 jalan ni. Ya, Bang. Ya, Bang. Ya, Bang. Jalan, yuk. Ah, ko sungai nan kecek Mak Usuak ni, Mak. Ah, ya. Ko nan ikan banyak lah. Eh, ko nan ikan banyak lah, Mak. Ah. Ah, lah, balomba kito mancing lai. Balomba banyak, banyak. Mak siko, ah. Awak siko lah, siko lah. Awak siko, ah. Awak bialah induak sia lah, kan. Tu kan lah sapasang ni. Eh. Urang lah mancing lah bisuak lai. Ini, di posisi masing-masing ni lah. Umpan apo, ah? Janda kembang. Janda kembang. Bukan ajo, eh? Ini lah. Ah, pandai dah. Lomba kito mancing siko mah. Kok awak nan banyak dapek siko mah, dia malah lawan lai. Ah, baju punya pancing gede lah. Aduh. Duduak lu. Duduak. Bonek. Ayu, ado bawa ayu. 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 Minum. Eh, mandi yang ya. Banyak. Hah? Banyak. Ni banyak, ni, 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 ni. Ayo. Tak ado lai. Cari kat mana? Cari bek ko. Jam. Eh, tak, tak, Amak rumah nunggu. Haus ni. Amak rumah nunggu baliak. Eh, tak, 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 tak. Baliak amak rumah nunggu baliak kayu masak, woi. Eh, mana, mana? Hah? Apo? Mana? Kancing. Tobek. Tobek. Kaliang. Ha. Dah, kan dah? Tak tu. Tak tu. Tak tu. Tak tu, kuat kayu tu, di mana tu? Oh, iyo dah. Ah, apo dah? Tadi kami cari salah. Ah. Ado urang batimbun. Apo tu, ah? Manciang. Oh, manciang. Ah. Iyo, no. Ya, nan abih lewat. Oh, dia tak ada. Oh, itu. Dia dah. Sampai kami, Mak. Sampai dah tu. Ya. Sampai kan, Mak? Batigo. Batigo. Buliah tu. Ado urang, cik. Oh, ada. Tak ada mampu, Mak. Ya. Ah, kecewa tu. Dia main manciang, Mak, kata. Ah, dia manciang, Mak. Eh, dah. Terima kasih, Mak. Nah, jadi. Baliak dulu lah. Eh, rancak je kulik den jadinyo, putiah je den jadinyo. Kok badak bowe ko, cek eh, pamutiah kulik. Oh. Dak ka putiah kulik den eh. Tengok dak putiah kulik den ko ah. Wangi den wajah den ah. Ah! Weh, apo tu? Oi. Lari, lari. Dia panau bajang, cik. Weh, ah, tu. Mana putiah muko ang ko? Dak ang ko. Apo? Muko ang ko? Muko ang, yo. Eh, apak ndek kalian ko perawatan muko ko mah. Perawatan ko mah. Yo, apo ampun ni lah? Ko? Yo. Ado tadi budak boy ko, ha. Perawatan pemutih kulik, cek, eh. Weh, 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 pegang. Kulit putih bersih dan alami, cek. Eh, itam nian apak adonyo. Eh, iko, iko lah, iko lah, teh muko, iko kalau putih kulit dan nak. Tidak putih kulit dan mati buluto ban bajau tu mah. Ado lah. Itu doh. Ha. Tu ado tobek tu lah doh. Cek, ang dia. Yang mancing apo lah salah, Miang? Batigo, ayang. Eh, si Bibit yang rumah. Ikan, ikan. Oh, ikan watang. Iyo. Ah, tu. Lah abih, dek nyo, lah abih. Lah jadinyo mancing, so manjalo ge nyo situ je den. Yo. Boleh bikin lah. Manjalo, manjalo. Eh, kau itu be perhitung aja. Mau, ah. Kiro pakai, pasang sekarang, ah. Dek, ang itam. Wah, anjo, oci masalah taruih yo. Ayo, dah. Selain dirimu, kasih. Wah, murah ikan ko, Mak. Mak, slow, Mak, slow, Mak. Cocok tadi, Mak. Iyo tu lah, otak Mak suruahnyo, apo nan banyak ikan je, ah. Untungnya hasil tadi, ya. Itu lumayan. Ya. Awak makaram ni, ya, ya. Itulah, eh. Kayaknya banyak ikan lah je, punya otak, eh, awaknya. Panjang ko. Mulus muko den, putiah kulik den. Rancak dak boleh, Bang.